Di nabalabas, ni Annabel din ang ilukati tiri daw, ket nas daw idi ni Roberto titimtang. Nagamam mo dagiti dua. Namuan ni Matias ti panagranada Annabel ken Roberto iti balay da siya, ket sabali ti inatap na. Nagpakada ni Roberto ken siya nga agsubli iti Saudi, ket sanangamo no kaano manen ti awid na. Liniklikan ni Matias ni Duray, iti dayta panagkita da, taamangan numabainan manen. Binagbagaan ni siya ti baro, ngipasnek na laangan ti agadal, ket dayta nga rod ti inaramid na. Ita papagayam denggan ti tuloy ti pakasarita ni taalawas a napauluan. Inton sa halkon, amarik na ti saan. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. The memories shared together kept that love alive. Kumusta kayon, sir? Engineer. Nalpasan ta exam mi, kat masangok mo itong tiyag Facebook. O God, kumusta mo at examen niyo? Nangato mat dagiti naalak iti exam ko. Maragsakan nakparaking ka, Annabel. Agad ni siya. Ay, inawaga kita ngamsan nakasungsung-batan. Amangan numat maturugan. Nabannog kan napuyatan iti rabi iti review na. Kumusta kayon, sir? Ay, agyaman nakiti pa ng kumustam kanya. Ay, nalidayak pa ilang. So, kung nadagiti padag ng henyero, ang mga sawak manan. Ha? Ay, pasensya kan. Nestoryak matangking ka. Ang pampanunotak. Ilipas ko pa'y siguro ti kontrata. Kat agawid akton. Nasaya at launay day tapang ngedeng user. Sige, Annabel. Kasabay. Bye. Bye, sir. Anyan. Nagnerbyusak pa'y itimpagana. Gaimpaga kanudag iti gagayim ma ang mga sawa manan. Kas kinisiya ka, anak. Manaka makasarsarita ni Annabel. Masirip. Sinayang lang amin tinobyo na. No agayat tupay. Nagasat ti lalaki a pangitalkan na iti ayat na. Sigurado, asanan ngagbabawi. Nadidig lalaki di ka po'y tinapasama kay tinobyo na. Ikarkararag ko. Ngagbaliki ko man ni Annabel, iti arap paap na. Ay, jak masurutan dagito assignment ko iti daytoy nga asignatura. Ni Annabel ko mati pagpatulungan. Saan namat akayat, ti makisiningit kanyak. Manipod lino ko tinobyo na. Naatapan ka dagiti lalaki. Ah, tulungan nakman nga rod. Kita no kabaalak. Nasirib ni Annabel ngam iti siyak. Kan uray si kam. Masirib ka matmatyas. Hinton may sa akon nga inhinyero. At dantumat nga tanamnamak kinkwana niya. Nalabit. Ay ngam, kasano da ito'y? Oh. Saan mat ngamin nga engineering ti kursok? Amukon. Awagak ni Tiffany. Agpada kayo nga engineering ti kurso na. Di pala namin sa narabing awagang kasi Ngem makumikom ka nga ta.
Amangan no nasapak ang nakaturog, angkal. Nabambanog kan napuyatan ak namin kadagiti napalabas ngal daw. O kat kumusta kayon? Ay, katisulad ta malmalday. Ngam kasapulan na sangwag dagiti baro akarit iti biyag ko. Dahil taman ti kunakat. Baliwan nyo ti umadang. Diyakon pabaruan ti kontratak. Uri ta engineer akmat. Ag kontratak tulangan dita. Kabailan nyo pa'y dayta. Angkan, angkal. Saan pa yung naladaw ti amin? Karbangan nyo ti agragsak. Anya ti amuyo. No naragragsak to pa'y ti bangunan nyo abaro a pamilyayo. No, masarakak ti kay mo dingak. No, adda mangayat kanyak. Ken maawat na ti kasasaad ko. Adalakit ti pakaragsakam launay siya. Apay, inaklon mon, ti may sa kadagiti agar-aram ken ka? Daksanggasat, tawan mailawan. Ni Uncle Roberto ti pakaragsakak. Agawit ka nun, kalpasan amalpas ti kontrata na. Oh? Kunak ngarod ken kwa na asaan pa'y analadaw. Karbangan na ti agragsak. Ubing tilangan ni Uncle. Kan nagwapo. San ka di, Annabel? Oo. Amom, awan sa bali at tarigagayak no saan at ipagragsakan na. Numabalin la kuma, maibirukak iti mabalin ng ayatan. Ha? Naimpaglangan. Ta saan ana ibagan ni Manong Roberto nga inawagan na kiti. Gayam ko ni siya. Namtsak kaya ta sa bali ti panunutan na. Girl, I need you. I need your love. Hello, siya? Nalipatan nga yung bagaking kaitay. Agpadat ang aming agdardaras. Saan ta matuloy itong Sabado? Inaksabatan ni Uncle. Kasta ka di? Uy, sumangpat gaya man ni uncle mo. Saan la amamin ano ti aldawan niya? Dantanita mo ti nagturpos. Maragsakan na nga rod unay. Tama atindaran na matlang ti panagturpos ko. Siya kon, ti pan nakaanak na. Okay, sana balen na sana matuloy inton Sabado, friend. Agarami daklangan kadagiti projects ko. Ada ka di pa'y sa baling ibagam? Dahil lang. Okay, bye nga Ruden, friend. Ay, saan ana ibaga ni Manong Roberto kanya? Di pa nagsublinan dito Philippines. Ano? Apay kuma? Aging gaita. San pa'y laeng nga amo ni siya? Nga agsarsarita kami iti cellphone kani uncle na. Sino dahi jay kinasarita iti cellphone mo, Annabel? Ni siya, mama. Saan ka no matuloy ti panagpipiknik mi inton Sabado? Sabten na kanu ngamin ni uncle na iti airport. Daytay uncle na nga inhinyero ijay Saudi. Naibaga ni tasing idi kanya nga sumagput ka doon. Wen mama, daytang rudyag paiso. Sige mama, ituloy ko pa'y dayto araramidag. Karo bagayam da Annabel, ti pagkasiraan. Tinamam mo mi kini Jimbo itilawas na. Napintas. Ngam ni Annabel lat tatay ayatek.
Agur uray lakit din danimbo iti unag. Naimbagkit di. Tanabulod ko da iti kotse ni Manong Aristotel. Ni Nana Dora iti rumar iti ruangan da. Ket sumarsaro no ni Annabel kan ko ana. Amangan no rabi into na makasangputak, Annabel. Ilikap mo ana imbag ti ruangan tap naawan ti makastrek. Wen mama, nasingpot dagiti karuba. Sanda nga mo ti agdurso. Ita lang amakitap dita ako siya. Amangan no nagpasyarmot dita pagkaskasiraan da, mama. No amudal ako ma. Asyak tinakalugan dito'y kotse. Uray tarong margayam ni Nana Doray. Anya nga tano pasyarak ni Annabel. Amangan no saan nakapastrekan. Diyak kayat ti mabainan. Naragsak pa nagbakasyon nyo, Uncle. Kasla imubing tila ngayo, Imubing lang? Saan nga gimwa po? Ala, datangdan mo iti panang pasablo mo kanya. Talagang insa ka naak, ti pasarabok ka. Iti panagawid ko, agraman graduation ring mo. Agyaman aklaw na, Uncle. Yeah. Ay saan ka paspasablugan, At dansamot mang papaubing itirik nayo. Oh! Oo, naidaitan. Nasarangsang pa yung tikatawa yung Uncle. Sa bali man kiti ti malagip ko, kaanakan. Kumusta ti panagadal mo? Adamot la maawat mo apamadayaw, into nagturpos ka. Awan siguro, Uncle. Ni Annabel siguro. Kinapudno na agpipiknik kami kumaitakot. Ay saan natuloy? Gaputa umay kay sinabat. Siya gayam ti saan na pan nakatuloy ti piknik yo. Bayan nyo, inton bumaknanga, no addanton bukod ko a resort. Uray kanayon tayo ngagpipiknik ijay. Kalpasanti nasaro ka makatawan. Nasarong karak, titanam mo anak ko. Sa anak to nagsubli abroad. Kat masansanton ti panang sarong karko kada mamang. Kan ading mo. Naladingit la panunutan. Ngam mabalin nga daga po na dagito pasamak. Saan ko nga mo na niya di plano ti Diyos kanya. Ngem, siyak ti rumpeng amang iturong itibiyag ko. Mama, maragsakan at amang ipadamag kada kayo. Agturpusak akum laude. Kablawan ka. Ngem, naragragsak at kumapay no nangat nga to ti awat mapamadayaw. Uray, magna cum laude la kuma. Mama, tinapatag, agturpusak. Kayat ko nga agribyo akadagos, mama. Barang makapasaak tumot iti eksamen. Kat agbalinak to na certified public accountant. Masapul asiguradwam ang makapasaka iti eksamen. Agribyo ka na imbag. Agturpos kan, ngam saan kanto pa'y laeng amakinobyo. Wen, mama, awan pa iti panunot ko day taabanag. Kat day jay amatyas gayam. Agturpos ka di matan? May santo pa ya semestre, mama. Ado ngamin ti bagsak nga asignatura na idi sa engineering ngamin ti kursuna. Nag-asat no makaturpos. Ngamuray no makaturpos. No saan ang makapasa iti eksamen.
awan ti Serbina. Girl, I need you. I need your love. Kablawan ka gayam. Ay na, nakakaapal ka. Kasta akmat ko nga adu ti medalyak. Tinapateg, nagturpustan, friend. Siya, sino da ito'y kaduam? Ni Uncle Roberto gayam Nana Duray. Uncle, ni Nana Duray. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Manang Duray. Manang ko na. Ta, ambog nga inuna kayong siyak. Si kagayam ni Roberto, ti inhenyero akasinsin ni Tasing. Natay ka no amin dagiti anak mo, gapu iti droga. Naladingit laon iti nagtungpalan ti pamilyak. Mama, agpipicture tayo pa, sakbay nga agawid tayo. Awan gayam, umay kayon to ijay balain ton bigat. Adasang ka basi na pagsasangwan tayo. Dandani makabulan kung dito'y Manila nga review. Sapay la kumaat ang makapasaak, Manong Roberto. Kabaalam da ita. Ikararag ko ti baligim. Agyaman ako, Nay. Da istorya kanyak ni siya nga dakan dita Manila. Yak masangot imawagin ka, ta makumikumak kadagiti kontrata. Wow, ha? Agsasaruno kan agigiddan ka numot ti kontrata yo. Alisto kayo bumaknag no kasta. Yak ngamin na tong palti plano kidi papintasek ti balaymi. Kasla na pukawan ako ni Tigana sing agbiag. Kalpasan ti pupusay ni Diana. Nasakit pa'y lakada kayo tinapasama kiti pamilyayo, Manong. Nakailiwliwag ako na. Nakasagana ako namang sangoy ti baro abiyag ko. Kasta pa'y nga rod, Manong Roberto. Agluto ak pa'y nga miniti kanag. Sa agreview ak. Ni siya mo't da makisarsarita. Iti lumakayan ng break kayo ba? Iko na ni Forman. Break kayo ba? At dadamat iti sangot ti mapatpatak dara pasdak. Isungat ti kontraktor. Anya nga tati kadda ni siya tita. Bitla. Kasla na nakakitkitak iti lalaki. Dakal da iti kontrata yung kala. At sapay ti sabali a kontratan. Talagang ti kontrata. Isu nga agal-alo ko yak iti padak ng engineer at tumulong kung mang-supervise ka iti kontrata. Matias, sigamot gayam. Nakita ka makisarsarita iti daytoy gwapo akadwan. Isu nga inasitgan ka. Juan, ni Uncle Roberto daytoy Matias. Uncle, ni Matias, kaarubakan gayom ko. Maragsa ka na ka makamamugin ka, Matias. Ay, wan gayam, Uncle. Katurturpos ni Matias ng inhenyero. Kasta ka di. Kablawang ka. Amang ano kahit mo tagtrabaho kanya, kabayatan ti panagsaganam, iti panagribyo. Agyaman na kiti jayo kanyak. No mabalin lakit di. Oray sa anak pa anak ka pa sa ti board exam. Dakkel apadas mo nagtrabaho ka kanyak, Matias. Into na danbukod mo a construction company. Sang kanton, Amarigatan.
Gaputa saan ka makabakasyon kapo iti panagripium? Siya kon tinangdanon ken ka dito'y Manila. Agyamanak, mama. Sumagmamanulaang ng alawas, examin kon. Agnerbyusak, mama. Daytoy tilaglagipom. Masapol amay pasam ti exam. Dayaw ko nga inam no may sakanton as certified public accountant. Wen, mama. Aramidok amin akabangilak. Kat ikararagan ta kuma. Kumusta gaya mo dyan lugar tayo? Jak paikit din masangon nga awagan ni Sia. Ada kontrata ni Roberto ijay lugar tayo. Agtratrabaho ni Matias Kenkwada. Uray saan pa'y nga inhinyero. Lalo mo tapim mo daw kan pimintas ka, Annabel. Kasla timayag ka pa ya. Bagay mo ti agbalin a certified public accountant. Sapay la kumaat, agdilang anghel ka, friend. Tanudyak may pasa. Ay, pagpungtutan naklakit din ni mama. Agtalak ka iti kabaulam. Ano masirip ka? Ay, friend, ada kayong naibaga ni mama kanya. Agtrabaho ka no ni Matias iti construction company ni uncle mo? Owen. Inawis ni uncle nga agtrabaho ken ko na. Nagasat ta adu ti kontrata ni uncle. Ada kontrata na dito'y lugar tayo ngam man-manong nga kita kami. Kasta talaga ti kontraktor. Oray siya. Napayagan at kinakinawagan. Nabasa kiti pagiwarnak amay isa ka kada kinakabasa. Inkarigatak ni nakipagkita ken ka, Annabel. Kahit ko asyak ti umuna makablaw ken ka. Naladaw kan, Manong Ruperto. Sana nagpabatubat ni mama. Nag-awis ka dagiti gagayam na ijabalay. Oh, kasta gayam. Maawatak ni mawang mo. Dayaw na kas naganak, iti kaskin ka ama sirib nga anak. Annabel. Apay, Manong Roberto? Diya ka mo no kasanong irugik. Kaya't kung ipudno, apasit na ka terapahap ko. Itibiyag ko. Nupay amo ka sana kamay kari. Nalabit asan asyak ti lalaki, akahit mong ipatag. Ay ayateng ka, Annabel. Sa bali lang ti adu ti kwartana niya. Agasam ta nag-social day ti restaurant, anang awisam kanya. Kuma, kadwata ni Annabel siya. Wano ni Annabel kuma tinawis ko akadwat. Amangan iti day ito a restaurant. Apay ngamin, asan nga isut inawis mo, Matias? Ay, amangan no pa ba inanak? Ngam itatamay sa akon nga inhinyero. Dakal, tititid na uncle mo, Roberto, asweldo. Saan ka amasayr iti dayto nga ibagakan? Saan ka pa'y anaan-anay nga inhinyero? Nasaysayat ko man, wag-board exam ka. Apay pailaan. Inton makorno ngak. Mangbangon nak iti bukod ko nga construction company. Awan mat ngatan, tiga po na asa anak nga aklunan ni Annabel. Jak nam naman amadanon kayo dito balay, angkal. Ne, arak mo ti sangsangwam. Mas daaw ka siguro. Tasana ka naruam. Ngumin inom iti nasangar. Kat di talang makita na. Ure ag inom da kiti karpintero kalpasan di trabaho.
Buy-buyag lang ida. Apay ngagpay so, Uncle? Malakip ko. Kumusta gahin ti panagdetyo kani Matias? Apay nga mo yun? Imbaga na kanya nga awisan na kaamangan iti restaurant. Dakkel nga minagatad ti inyawat ko keng kuana. Uncle, imbaga na kanyak, dakkal ka no ti sweldo na. Saan la sweldo ti inyawat ko? Imbingaya kiti kanan siya. Siya. Bainak ko matibagik amang ibagaking kay ti daytoy. Uncle, anya dayta? May panggap kini Annabel. Amok amakigtot ka iti daytoy, amamam. Nawayalat tangag pasyar ni Sherwin, no kayat na, amiga. Sana dakes, barukan balasang daan. Sige nga, Ruden. Bye. Oh, Annabel. Ada ka matlagayam dito abay ko. Wen, mama. Katada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Addan kumpanya anangalak kanyak. Kita lang agpaiso ti Certified Public Accountant. Kumpanya ti mangkamat ken ka. Awan gayam. Ni Veronica dayjay kinasarita kiti cellphone ko. Kaya't nakakano apasyaran ni Sherwin. Sherwin? Dayjay abogado nga anak na. Nalaing nga abogado. Makadandanon ijay Cebu ken Davao ang makibista kadagiti igam na akaso. Kaya't ko ani Sherwin ti agbalin nga asawam. Mama. Girl, I need you. I need your love. Nasaysaya at ngagbayso makapasa kay Tibord exam, Matias. Napimpinta sa tinggen, nawagan da kanto ni ti Engineer Gorospe. Mapna ka ko iti matmat gadak, sir. Ado ti saan pa'y ang nakaturpos iti kinainhanyero. Asaan mat ang nakaturpos ngam nalayang da kontraktor. Pudno mo't kiti dayta. Ngam nukas pangarigan makapanunot ka. Matulungan ka iti gastusem ngagribyo. Diyak kasapulan ti panang tulong yung kanyak, sir. Ado ti kortak. Awan bisyo. Dayta ti dayawag king ka. Adon tinagbaliwam. Adon sa tin na istorya ni siya may panggap kanya ka. Talaga analoko ak idi. Ngam nagbaliwak. Gapukan ko na. Katita. Nakasagana ako. Angkal, amang ano mabalin masapak nga agawid inton mala. Awan ti problema iti dayta. May saka nga engineer. Sana karpintero, Matias. No, ada na pataga papanam. No bilang santang agkita. Iyawag bulatan, ti panagpakadang kanyak. Dayta ti magusto kada kayo. Ulitak manan, angkal. Agyaman nak. No aklunan nak, may sakayan to kadagiti alag aninong. Sika? Nabayag day di na udi apan nakakita ken ka. Anya, ti kasapula. Pasyar ko man ni Annabel, nana. Anya? Aging gaita, saan mo pa'y analipatan ti anak ko? Amang ano agsusukoten ti nobyam. Awan ti sabali nga inayat ko.
No saan ani Annabel laang nana. Nagbaliwak, kapukon ko na. Kan sa anak mo't nga tan ama kasi nga. Dahito iti ibagakken ka tapno saan ka amang namnama. Ada kayat ko amang asawa ken ni Annabel. Ni Attorney Sherwin. Kung may sapay, saan pa yasimang pet ti anak ko? Ada nagsardeng ako ti batog nana. Amangan no ti kotse ni Sherwin daytan. Masansan ngamin nga itulnog na ni Annabel. Kayat ko ngagbalin ni Annabel nga abogado akas ken ni Sherwin. Abogado na nukwa nga agasawa. Kunak no saan na ko napalubusan ni Nana Doray, amang pasyarkan ka, Annabel. Lalo man na napimintas ka. Agyaman ak Matyas. Baknang kan akas ka ni Engineer Ruperto. No, manumot na natawan tinapalabas. Ngam, apay asaan ka nakakita iti sa bali, Matyas? Kas imbaga ka ni mamang mo. Si Katiga po na ang nagbaliwak, Annabel. Saan ko maarumbang ang nagsayangan nak iti panawan? Matyas, saan asisyak ti babae? Adu ti nasaysaya at dita, nga iso ti pangibaw ingam iti riknam. Aging ka dita. Awan pa'y lati kayo mo dinga. Sa anak pa yan nakasagana nga gayat. Angem, saan ka mo tapawilan nga agaram kanya? Apay, asaan mo pa'y laang nga indiretso ken ni Matyas asar dengan nakan? Mama, panunuto niyo kumamot tirik na masakitan. Imbagak matkin ko na. Asa anak-anak kasagana nga agayat. Saan mo ka di pa'y analipatan ni Roldan, ha? Ma, saan niyo kuman nga ipalagip tinapalabas? Nalipata kunday di anapalabas, Mama. Saan lang akayat kung agbalin ka nga abogado akas ken ni Sherwin. Ngam kayat ko, ada kayo ti agasawa. Mama, makumikom ni Sherwin akas kanya. Anyan to ti banagan ti pamilya mi. No da kami ti agkagasat. No anya ti kayat ko, iso ti matungpal. Kamaudyanan na. Nalpas kumatlangan ti plano ti balay akayat ko apatak diren. Tinagatang ko adaga. Kasano nga rodan ti balayo, angkal? Ilakuyo ka din? Saan ko apukawan dayete pakalaglagi pakiti pamilyak. Adan to panahon na palagdaak. Ket paabangak. Dahito ka di ti pagbalinan to ti plano yung abalay? Nagpintas. Dahito abalay ti pagkabuklan ti arapap ko. Ti agbalin to apagtaangan mi iti ay ayatak. At dagayang baro nga ayat yun, angkal. Ay, kablawan kayo. Ngamasanak panginaklon. Ha? No paahinak. Agbalin tulangan nga rapaap ti amin.
Jakla kumakayat nga ibagakin ka daytoy. Mariribo ka na. Anya ka di dayta, Annabel. Adda ka di pala problema, idintutan, nagunod mo, ti arapaap mo. Kunani na naduray, nga adda ka no nobyo mga abogado. Saan ko ang nobyo ni Sherwin? Saan mo't nga gararom kanya? Ni Matyas tinapinget. Uray ipadlaw-launay ni mama, asaan na magustuhan. Talagang impay-payso ni Matyas tinagarom ken ka? Nasingpat mat, kan adun ti urnong na. Adapay may sang gararom kanya ka? Yangkel mo a Roberto. Kayat mo asawan, sikat ibagbaga na apang isagutan na iti patakderan na abalay? Diyak ni nama, nalimod niyang kan ko Nabayag ka din nga agar-aram kan ka? Girl, I need you. I need your love. Talagaan nalaing kayo nga inhenyero, Anggal. Napintas dito'y inaramid a plano ti balayaw. Adun ti simursuruta ka kontrata yo a balay. Hanggang naidumduma dito Balay ko dito ay Matyas. Gagangay. Kas inhenyero. Masapula na pintas, ken natalgad. Adun sakit di plano yo ang mga asawa Inton madanon. Barang sakbay malpas na ito abalay, aklunan akon. Nabayagsan nabalo kayo Italaang ti pan nakapanunot yo ang mga asawa? Sumagmamanon na tawan ti napalabas, manipod pimusay ti anak ko. Ngem sa umpay lang lagi pahan, Matyas. Napukaw idin tinamnamak. Ken planok idi tagindag iti balasiw tao. Naistorya ni siya ti kabibiyag yo, Anggal. Kat sika, kumusta mo tandar armam? Naatap. Aglalo ta man nakibiyang ni mamang na, Anggal. No saan nakngaklunan, nasakit para kanya. Gaputa, isutiga po na ang nagbaliwag. Kapoy ti pan nakakumikom ko kadag iti kontratak. Italang man na masarong karak ti tanam ni Diana. Napintas ti anak mo, Manong Roberto. Sayang. Apagtapog na iti kuliho da ito'y aladawan. Dahito lang tinabati aladawan na kanya. Agyamanak ta pinatgam ti awis ko. Akadwan na kamang sarungkar, iti tanam ti pamilya. Naragsak ka no ti pamilyayo, idi saan ka pa'y anag-abroad. Daydayawan ni siya ti kinaimbagyo. Ngam ti panag-abroad ko gayam ti mit sa ti trahedya iti pamilya. Nang rugi, idi pimusay ti asawak. Nabaybay ak dagitan nak ko. Ala, amangan no agsangit ka pa'y. Sana kang sangit. Gaputad da ka amang parparag sa kanya. Urisan nakpanginaklan. Roberto, ada kayat ko akidawan, sakbay ngaklunan ka. Gaputa, diyak kaya damaklaat ni mama. Ngamsan nga taan na saysaya at naklunan nakpay. Tapno into nagsango kami kan mamang mo. Ibagak keng kuan, anak kasaganak amang ikasarkin ka?
Ne, Oh, break time, si kamat gam ti madanong ko dito yung matchans. Apay, ayan ni Uncle. Nagawid ka no iti lugar da. Nabayag ka nun, asan na nasarong karan ti pamilya na iti kampusan to. Uno, adda na pananda iti nopya na. Nagkuyog na nga taki ni Annabel? Awan ti na ipagpagana kanya ka. Oh, siya. Apa yan nagulimag ka? Ay, kitaan nyo ah. Kitaan nyo na yung bagtikap kapot yo. Sayang lang ti bannog yo no pasukatan ni engineer. Break time po, ako. Break time kami po, engineer. Day tapay lang kami ti bagayo. Ay, dandanin samot tan mangikasar ni engineer. Padaras na amalpas ti balay na. Iso ang nagpanayon iti tao na. Itay pa ila na makisarsarita ni Mama iti cellphone na. Ti mamalakit din ni Sherwin ti kasarsarita na. Adalakit nga rin nervyosa. Ay tamat tirigat na ti abogado. Muray ni Annabel. Pasaray marabian nga agawid. Ni Ruperto lakit di dayjay. Inkakitaan ti agbusbusin na Annabel. Ang mga no nagbaliw ti panunot ni Sherwin. Uwen, Mama. Adalakit din ti panagnervyos ko. Mama, pakawanan tak ko, Ma. Sika, anya ti kayata sa wanda ito'y, Annabel? Mama. Akabalan nga ibaga, Annabel. Siyak ti mangibaga. Nasaysayat mo't laang. No siyak ti mangipudno ka ni Mama. Ma, pakawanan tak ko, Ma. Tiyan niya, awan ti amok agapuna iti kaadda ni Roberto. Ulit, pagkawanan da. Amo kasaan nyo ang magustuhan da ito. Agayan ayat kami kan ni Roberto. Saan? Mangibabain ka? Saan nyo atong pa ni Annabel? Siyak lang ang tidangran nyo. Ay ayatik launay ti anak nyo. Sika, anya ti kayata sa wanda ito'y, Annabel? Mama. No saan mo akabalan nga ibaga, Annabel? Siya ko na. Saan? Nasaysayat matlaang no siyak ti mangipudno ka ni Mama. Mama, pakawanin da ko, Ma. Tiyan niya, awan ti amok agapuna iti kaadda ni Roberto. Ulitek, pakawanin da pa, Ma. Amo kasaan nyo ang magustuhan da ito eh. Agayan ayat kami ka ni Roberto. Saan? Mangibabain Saan nyo ka? atong pa ni Annabel? Pangasayo. Siyak lang ang tidangran nyo. Ay ayatik unay ti anak nyo. Ibatam ti imag. Danda nila ang agkataog ta, Roberto. Saan ka la nakakita ni ti sabali? Kat si kamat, Annabel. Di mo inaramat ti kinasirib mo. Mama, piningiting ko na imbag ti marikrik na. Kat amok ayayatak ni Roberto. Maag ka. Nasisirap ka iti kinabaknang na, Annabel. Inhinyero ni Roberto, ngam nasirsirig ka ta certified public accountant ka. Natay dagiti anak na, gaputama nagbaybay ang ama. Saan ko nagayatan tinapagtang iti pamilyak? Ni Annabel ti Gapuna, anadda anak itinamnamang agbiagmanan. Ipasiguradok ka na kayo. Naragsak to ti bangunan mi a pamilya. Saan ka akayat para iti anak ko? Pumanaw kan. Kat siguradwak asaan kayon nga agkita iti anak ko. Aramidek amin akabaelak tapno makapagwin na suwas kayo. Sige, pumanaw ako na.
ngam saan ta kami ang mapagin na tayo. Malaksit nagdesisyon ni Annabel alipatan nak. At mautom na asan asya kilalaki para kenkwana. Mama, saan na kami ang mapagin na dayo ken ni Ruperto? Ilaban ko ti ayan ayat mi. Annabel! Katsi ka mata lalaki. Pumanaw kan! Maragsakan ako mata, agayan ayat kayon itigayim ko Uncle Ruperto. Ngam, saan mat apabor ni Nana Duray kada kayo? San ko ang mababalaw ni Duray siya? Karbangan na kasi inati mangyayari ka kahit anak na. Lakaya ko na para kini Annabel. Ngam, saan ati idadyo ti makatubang iti panagpinatagyo, Uncle? Tisan ko amawat ng baga ni Duray. Inusignak. Sanak ang managbaybay ang ama. Inaramid ko amin na kabalak. Amok anasail launay tirik nayo, Uncle. Ni Annabel ti ayan ti desisyon. Kaputa impangtan ni Duray nga aramidon na amin apamaspusan. Tapno agin na dayo kami itanak na. Nakaro ti gora na kanyak. Amangan no, iramraman nakpayakagura ni Nana Duray, Uncle. Yakon makaasidag itigayim ko. Sana rumba nga may ramraman ka. Awan basol mo. Aggayim kayo kay ni Annabel. Kit awan sa bali apang panunotam. No saan at ipakaragsakan na. Kas na ko na kini Uncle Ruperto, Annabel. Maragsakan nak asika agayim ko ti kaayan-ayat na. Ngem, no kaano pa'y anagayata? Ni mamamad dito bang ita? San na akayat alakay ti makagasat mo? Nga mayayatag ni Ruperto. Saan laang aga po iti kinabaknang na? Nariknak tinapudno apan ang ipatagkan ko, ana. Nataknang gamin. Addaken ka ti desisyon. Masirib ka. Addakan iti umno nga edad. Nga masapol mo't adayawom ti pangaddeng ni mamang mo. Kas may nga ina. Pampanunutan na ti pagimbagan kan pagragsakam. Unak no nakapupok kalatan iti kwarto. Diyak kayata makita dagiti luam, Annabel. Saan kang agbalin amaag? Baybay am ti trabahom, gapu iti dayjay alalaki? Mama, amok adumtang daytoy a problema iti panangaklon ko kan ni Ruperto. Hanggang mawatan dak ko, mama. Saan kapulos amawatan? Nukunak alipatem dayjay alalaki. Lipatem. Nunasken nga iya dayo ka, aramidak. Da kayo matlang tinag ko na, mama. Asan ko abay-bayaan ti trabaho? Patpatkin kayo, mama. Hanggang masapul na desisyonak itipok-bukot ko. Pilyam ka di dayjay alalaki. Kaya't mo talaksidan ka nga anak. Mama, adaan akon iti hustong edad. Makapagdesisyon akon abukbukot ko. Ngam, no kunayo alaksidan dak nga anak. Ada kayo, mama. Ngam agtali na idak tulad ta nga anak yo. Nga oray sa lungasingag ti pagayatan yo. Girl, I need you. I need your love. Ooh.
Kung nagnawan ka pa'y Matias, da ka magaya man dito ay. Anya ti makunam iti da ito'y master's bedroom. Napintas. Ken nalawa, Uncle. Mayat ti pan nakaplano na. Gaputa kahit ko napintas ti kwarto mi, iti agbalin nga asawa. Dapat lagay ang plano yung ang mga asawa. Dahil kami na kinabak ng yung engineer, uray ubing kat makaasawa kayo. Adda ka din nobya yo? Addan ngem problema ti inana. Kasla agpada tayo iti problema. Saan nakakayat ti ina ti ararmag? Adda sabali akayat na pangyasawaan. Problema talaga. Ngem no agpimpin natig kayo launay. Saan na dahi ta dito bang? Ang ti problema. Saan nakpay nga inaklon? Kaano ti plano yung apa nagkasaranggal? Saan mi pa nagtulagan dahi ta? Ngem plano kano dandanin ton malpas ti balay ko. Tulagan minton ti kasarmi. Bareng marisuto matan ti problema. Nalawa day di kwarto iti babaan kala. Kasla master's bedroom matlaang. Talaga anay dumduma ti pan nakaplano da iti abalay. May bilang kas obra maestra, Matias. Naira na da ito iti babae ngay ayatek launay. Naimbag, tanauray kamatlaang siya. Kunak no saan kan ngagparang. Nakaumat tilangan ni Nana Duray. Madana ka naklangarod. Apay, asaan ka ngagsaw? Anya ka di ti pagsaritaan tayo, Nana Duray? Ammum na anya ti bason mo. No saan agapukan ka? Saan kumanagam ammo ken nakapaggin na si Dagda Annabel ken Roberto? Manang kuntaway alalaki. Katimat anak ko. Sinalungasing na ti pagayatak. Saan na kumakagura? Saan ana igagara day di apa nagkita da? Jak amo, nagsiningad dagayam iti Facebook. Namuaklangan edi makasangpot ni Uncle Ruperto manipo di Saudi. Nga agar-arong gayam iti gayam ko. Kagurak launay ni Roberto. Noan niya launa yan tinakita ni Annabel, tapinili na timanglaksid kanya nga inana. Dumangagak lang iti bagayo. Mangan no makaisawa nga iti diyo magastuan. So nga pa nga asiyo. Sandak nga iramraman akagura. So akayat kong agsarita ta siya. Kaputa na patag ti ibagakan ka. Kayat ko nga ibagam ken ni Roberto. Nga adaywanan ti anak ko. San kumarumbang nga may ramraman ka? Apay asan asyak ti kasarita ni Doray? Panagrik na kat kagura na kayo launay. Saan na kayo kaya taparay ti gayam ko? Gapoy tinapasama kiti pamilya. Sa anak tong agbalin ang nasayat nga asawa kini Annabel kasta. Nakailiw-liwag ako ni tinapasama kiti pamilya. Ni? Kasla, masugat man ang tinaglunit asugat. Uncle, nakalidliday dagiti matayo nga. Tumtumrumpay dagiti luwayo. Lalaki siya. Numarik na lakuman ni Doray tinagdalahan apanagsakaba. Nasaem amapukaw mo ti si bubukal a pamilya. Idinamamok ni Annabel. Nadanak itinamnama. Ni Annabel tinangan anay wino ng nahin ni tipiyag ko. Kat nasursurok manan ti agayat. Mariknak ti kinapudno ti panagayat yukin ni Annabel. Sapay ko ma. Tamaamiris ni Nana Duray. Mawatak ni Doray.
Di kahit na mga asawa kanya, Annabel. Sana kas kanya, nga daan mo na a pamilya. Anya ti kaadamanan, Matias? Saan mon nga idaldal ti bagim kini Annabel? Adda karbengak nga agayat nana. Iso asaan da ka mapawilan. Saanan a teenager ni Annabel? Ladingitag, saan mo ang makasarita ni Annabel? Saan pa'y asim mangpat? Nagkuyog da nga ta, itinobyo na. Anya, adan nobyo na. Saan mo nga amo nga adan nobyo ni Annabel? Anya ka diti mapaspasamak ken ka, Matias. Am-amom ti nobyo ti anak ko. Italang amamwak nga adan nobyo ni Annabel. Isumat lagayam nga adayo ti reknana kanyan. Sayang ti panang baliw ko iti biyag ko. Girl, I need you. I need your love. Masya anak ni siya, Roberto. Saan ko maarumbang ang mairamraman? Anya ti aramidan ta? No, anya di ko na. Oray sa napabor ni mamang mo iti relasyon ta. Tulagan ta ni kasalta. Nawaywahin ti talo abulan panagsagana ta. Ang mga nuaddan ton pagbaliwan ti panunot ni mamang mo. Kan malpaston ti balay ta. Talaga supringak ti pagayatan ni mama. Impang tanak pa'y. Laksi din nak nga anak. Awan ina. Ang makabalamang laksi di anak na. Roberto, sikat ti pinilig. Uray ka ipapanan na alaksi din nak ni mama. Kan ado ti manguyaw kanyak. Kumuyog aking kayo balayo. Kasaritak man ni mamang mo. Mabalin ka diya, saan pa'y nangay ta? Saan kang nagputang? At dagit isibay mo. Kadwanak amang ilaban, iti patempatag gwinoayan ayat ta. Ti kararuak iti pan nakakitag ken ka si kalalaki. Nagkuyog kayo pa'y gayam kini Annabel. Anya ti kaya tasawan da ito'y? Mama, pakawanan da ko ma. Nakapagtulag kami ken ni Roberto. Annabel, siya ti lalaki. Imangibagaken mamang mo, ang nagtulag tan. San kayo apabor iti relasyon mi? Ngam nakaigedeng kami. Agkasal kami. Saan amabalin? Diyak umanugot. Lumasat kayo pa'y itibangkay ko. Danga ka. Saan? Saan kong ipalubos adang ranyo tayo ayatak? Siyak lang titang ranyo. Mama, maawatan da ko, mama. Anya ko matiawatagan ka. Maag ka. Imbabainak. No ipilit mo ti makikasar iti dayta a lalaki, pumanaw kan dito'y balay. Talaga ka diya ka maulanda kalaksiden nga anak, mama. Pinilim dayta a lalaki gaputabak nang. No kabailam nga agbyag nga awan ti enam. Sapay kuma, tasan mo to a pagbabawyan ti amin. Jak maawat da ito'y anatakwatag. Pudno gayam nga adan nobyo ni Annabel.
Nagsakit. Nagbaliwak para kankwan. Kalpasan na. Dayjay lagayam nga inhinyero ti pagtungpalan na. Nagkasat lakit din dayjay alakay. Nalabas ti panang pasakit mo itiriknak, Annabel. Agibalasag. Isa patag. Nudyak kabalan adadaalan ti relasyon nyo. Ure agasawa kayon ton. Riribukan kayo. Agpada tayo lang ng inhinyero, lakay Roberto. Pagbabawian yun to kini Annabel daytoy nga inaramid yo. Ni, Matyas. Apay adito iti naginumam. Kani, nabasbasa ka. Kas iti kinalangat ti tangatang siya. Kas tamat ti kinalidang ti biyak ko. Kalpasan an amok ti. Saan ko ang maawat? Agburburak ti darag. Ni, Matyas, anya ka diti ka pungtot mo. Apay asaan mo nga imbaga kanyak siya. Awan ti ka iskam agayam. Tian niya? Saan kan nga ginkukunapay? Pangasin, saan ka nga bugkaw? Mga naman karaing dagiti ka balay ko. Naimbag, tanapakalmak ni nanang. Kas tao na itinervyos na iti panagsinong ba't datatang kan manong bubot. Ay na, agpadadaan na barta. Apay ani Roberto pay. Anya ti adda iti dayjay alakay nga awan kanya. Gapo ka di tabak nang. Adumot ti kwarta ka. Wow! Roberto, italaang nga masarik ko dahito patpatak dere mabalay. Nagpintas. Adasalas iti baba, kan iti ngato. Kan dua ti master's bedroom na. Dahito abalay ti nang ibukbuka kita rapahap ko, iti bangon ng ta pamilya. Naimbagay, tapi nalubusan na ka ni mamang mo. Wen nga Rod, nagpakada ka kenkwana, angam saan mo ta nagtimtimak? Agluluhaan ang kusilap pa'y kanyak. Nukas bilang lang. Mabalinin na pag nadan ti master's bedroom, iti baba. Ngamaddaan mo kapag kasirahan. Bayam, kasaritak tupay laang ni mama. Bareng agbaliw ti panunot na. Roberto, kaslatan nadlaw ko ngay muli. Amang ano arapahap mo lang. Awan ti nagtrabaho itangal daw. Nakaragragsa ka kunay, Roberto. Ayayatan ka. Diyak may ladawan, tiraksak ko. Ako pa yung nagluwa ka, Annabel. Makalwa ki tiraksak ko. Gaputa, dinarayan mo't laang ni mama ti kasarta. Ngam itay malpasan ti seremonya ti panagkasarta. Awanan iti nagtugawan na. Amang ano dalang kinasarita na iterwar. Siya tagtarong kita eh. Kadwa na ni Matyas. Di maray damot lagayam iti kasarta. Kailangan nagnervyosa ka. Anya ka tati kaya tasawan tayo ito'y amarikrik na. Girl, I need you. I need your love.